Dyrchafaf di fy nyw o frenin, a bendisiaf dy enw bys bysoedd. Bob dydd bendisiaf di, a moliannu dy enw bys bysoedd. Mawr yw'r arglwydd, a seilwng iawn o fawl, ac yma I fawredd yn anchwiliadwy. Molianna'r naill genhedlaeth dy waith wrth y llall, a mynegu dy weithredoedd nersol. Am ysblander gogoneddus dy fawredd y dwedant, a myfyrio ar dy ryfeddodau. Cyhoeddant rym dy weithredoedd ofnadwy, ac adrodd am dy fawredd. Dygant I gof dy ddaioni helaeth, a chanu am dy gyfiawnder. Graslon a thrigarog yw'r arglwydd, araf I ddigio a llawn ffyddlondeb. Y mae'r arglwydd yn dda wrth bawb, ac y mae I drigaredd tuag at I holl waith, cydweddiwn. O dduw yn tad, teilwng wyt ti o bob clod a bri yn y nefoedd ac ar y ddaear. Ac y mae dy enw sanctaidd i'w foliannu yn awr ac hyd yn oes oesoedd. Clodforwn di am dy weithredoedd nersol, am dy fawr ddaioni a thrylondeb, ac am dy drigaredd tuag atom yn dy fab Iesu Grist ein harglwydd. Gogonedda dy enw yn plith yn yr oedfa hon, a derbyn I bawb ohono ni yn gymeradwy yn dolwg yn enw Iesu Grist yn harglwydd. Yr hwnna'n dysgodd pan weddiom I ddweud gyda'n gilydd, ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, neler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel maddiwn ni'nau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eith'r gwared ni rhag drwg, can sydd o tiw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Croeso cynnas I bawb ohonoch chi i'r oedfa yma, Oedfa'r Llywydd, yn Undeb Caerfyrddin eleni. Croeso I chi sydd yn yr ystafell yma, a chroeso I bawb hefyd sydd yn ymuno ar-lein. Gai ddiolch yn fawr iawn, ymlaen llaw I bawb sy'n cymryd rhan yn yr oedfa arbennig yma. Wedi ni ganu yn hemyn cynta, mi ddaw Elin Maher ymlaen I ddarllen o'r gair a'r parchedig Guto Prys ap Gwynfor i'n harwain ni mewn gweddi. Guto di bod y weinidog i'n wraig I, a dwi'n diflasu ar y perffeithrwydd yma. Bob tro oedden ni'n parcio yn heol Awst neithiwr, gnad I, fel mae Guto'n dweud wan. Parciad I fancw, a wedyn o beth bynnag y falch iawn o weld Guto bob amser. Ganwn ni yr emyn cynta, cenwch i'r arglwydd, io'r yn hymwared ni yw. Yr emyn ar ei hyd, diolch yn fawr. Oh
darllen i chi o ail lythyr Paul at y Corinthiaid o'r 4 bennod o dan y teitl Trysor mewn llestri pridd, yr adnod gyntaf hyd y 7. Am hynny, gan fod y weinidogaeth hon gennym trwy drigaredd Duw, nid ydym yn digaloni. Yr ydym wedi ymwrthod â ffyrdd dirgel a chywilyddus, nid ydym yn arfer cyfrwystra, nac yn llir ginio gair Duw. Yn hytrach, trwy ddwyn y gwirionedd i'r amlwg, yr ydym yn ein cymeradwya'n hunain i gydwybod pob un ger bron Duw. Os yw'n hefengil ni dan orchydd, yn achos yr rhai sydd ar lwybr colledigaeth y mae hi felly, yr anghredinwyr y dallodd Duw'r oes bresennol ei meddyliau, rhag iddynt weld goleuni efengil gogoniant Crist, delw Duw. Nid ein pregethu ein hunain yr ydym, ond Iesu Grist yn arglwydd, a ninnau yn weision i chi mwyn Iesu. Oherwydd y Duw a ddwedodd, llywyrched goleuni o'r tywyllwch, a lywyrchodd yn ein calonnau i roi yn ei oleuni'r wybodaeth am ogoniant Duw yn wyneb Iesu Grist. Ond yma'r trysor hwn gennym mewn llestri pridd i ddangos mai eiddo Duw yw'r gallu tra rhagorol ac nid eiddom ni. Gawn ni gyd weddio. O Dduw ein tad nefol a thad ein harglwydd angwaredwr Iesu Grist. Ni'n dy gyfarch di fel creawdwr holl gyrra'r ddeiar a holl o fydolaeth. Ti yr egni sy'n ymdreiddio trwy'r cyfan i gyd. Ti yn dy gariad sydd yn cynnal y cyfan. Ac yn ein diolch i ti. Yn dy gyfarch di fel gwaredwr. Yr un yn Iesu sydd wedi dangos dy hun i ni. Dangos dy hun i ni mewn ffordd y gallwn ni ddeall. Dangos dy hun i ni mewn modd y gallwn ni'n ieithu ag e. I ni yn gweld dy gariad di ar waith. Ymgorfforiad o'r cariad rhyfeddol hwnnw. Y cariad a arweiniodd at Galfaria. Y cariad a ddisgleiriodd fôr yr trydydd dydd. Ac ni'n diolch i ti. Ac ni'n diolch i ti fod gymaint o bobl ar hyd y canrifoedd wedi dyweld di a nabod di yn Iesu. Ac wedi newid i bywydau mwyn i ddilyn e. Fel nath y disgyblion cynta ar lan Llyn Galilea. Newid i ddilyn Iesu. Ac ni'n diolch i ti fod nifer o'r rheini wedi bod wrthi yn adeiladu'r undeb hwn ar hyd y ganrif a hanner dwytha. Ac wedi ymroi yn yr ymdrech i sicrhau fod yn heglwysi ni yn adlewyrchu dy gariad di. Ni'n diolch amdanynt bob un. Ac heddiw, ni'n cael y cyfle i sicrhau bod un arall yn yr olyniaeth o lywyddion yr undeb hwn yn cyflawni y gwaith hwnnw.
Ni'n diolch i ti am Betty Wyn ac am ei hymroddiad hi ar hyd y blynyddoedd. Ac yn gofyn ar ei ti fendithio ei hymdrechion i'r dyfodol. Yng nghanol ein holl mawl a diolch, i ni am gyflwyno'n hunain hefyd yn ostyngedig ac yn wylaidd mewn edifeirwch. Na, son ni wedi bod yn berffaith. Mae angen mawr arno ni i ddyfnhau ein perthynas a thi yn Iesu. Helpa ni wneud hynny. A gofynnwn hyn i gyd yn ei enw fe. Amen. Nawn ni'r casgliad rwan, os gwelwch chi dda, tuag at waith cymorth Cristnogol. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn am yr hoddion yn y casgliad. Dyna fo. Dyna be di ffydd da chi'n gadael i Alun Lenny a Tom Davies fynd efo'r plat casglu drwy drws a neb arall yn mynd hefo nhw. O dyna fo, dyna fo. Diolch yn fawr iawn i chi o ddifri am eich cyfraniadau. Mae Dyfrig Rhys wan yn mynd i groesawu ymwelwyr. Wel, pleser, Madam Llywydd, ydi estyn croeso i 3 ymwelydd a ni y bore yma. A'i cyflwyno nhw i chithau, wrth gwrs. Mae darpar Llywydd Undeb y Dyddwyr Cymru, Mr Bill Davies, yn plith ni, croeso. A'r parchedig Evan Morgan, Llywydd Eglwys Presbyteriaid Cymru,
a'r parchedig Ainsley Griffiths sydd yn cynrychioli yr eglwys yng Nghymru. Madam Llywydd. Dyna ni, diolch yn fawr, gai ategu y croeso yna, diolch yn fawr iawn. Nawn ni ganu yr emyn nesa. Na fo, ac ar ôl i ni ganu yr emyn yma, da ni'n dod at yr rhan lle da ni yn coffau y gweinidogion fu o farw a dymuno dda i weinidogion sydd wedi ymddeol. A wedyn mae dyfyr y gris yng ngofal yr rhan yna, a mi ddaw gyto Llywelyn ymlaen i offrymu y weddi. Ganwn ni yr emyn rwan sydd ar y sgrin tu ôl i mi. Diolch yn fawr. A fyddech chi garediger y sefyll. Cofiwn yn ddiolchgar y ffyddloniad all at ei gwobr yn ystod y flwyddyn, yn cynnwys y gweinidogion Morgan Cheinallt Davies, Anita Parry Ephraim, Eifion Gilmore Jones, T. Gerwyn Jones, T. Meirion Sewell. Un peth a ofynnais gan yr arglwydd, cael byw yn hir arglwydd holl ddyddiaf y mywyd, i edrych ar hawddgarwch yr arglwydd ac i ymofyn yn ei deml, oherwydd fe'n ceidw yn ei gysgod yn ei ddadfyd, am cuddio i mewn yn ei babell, am codi ar graig. Yr wyf yn gadael i chwi dangnefedd,
yr wyf yn rhoi i chwydd yn hangnefedd i fy hun. Peidiwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon, a pheidiwch a gofni. Os ych chi'n gallu gwneud hynny, safwch tra bod gito yn yffrymu y weddi. Gweddiwn, ein tad a thad yn harglwydd Iesu, trown atat yn awr i goffau'r gweinidogion yr ydym wedi colli yn ystod y flwyddyn diwethaf yma. Diolch i ti am ei galw i dy wasanaethu di, a diolch iddynt am ymateb i'r alwad honno. Rwy'n ddiolch am wyrth y galw a gwyrth yr ateb. Gwerthfawrogwn yn awr y gwaith a gyflawnwyd ganddynt. Gyda diolchgarwch y cofiwn am yr holl blynyddoedd o wasanaeth a rhoddwyd ganddynt dros achos Iesu Grist. Diolch am bob oedfa, am bob pregaeth, am bob gweddi a darlleniad a draddodwyd gan y cyfeillion yma. Diolch am bob ymweliad, am bob gair o gysur, am bob gair o gyngor ar eilwyd, ysbyty a chartre preswyl. A hynny yn aml ar adegau anodd i'r teuluoedd roeddent yn ei bugeilio. Diolch iddynt yn fwy na dim am fod yno i'w pobl, ac yn gefn i'w pobl, a hynny ar adegau trist, yn ogystal ag adegau hapus. Rydym yn llawn diolch am y gwaith a wnaethpwy ganddynt, wrth geisio arwain pobl at y fab Iesu Grist, ac at ei efengil o gariad a thangnefedd. Cofiwn ein bod yn ddyddiau anodd arnom fel Cristnogion, gyda'r ffydd Gristnogol ar drai yng Nghymru, a'r rhan fawr o'n cymdeithas wedi troi cefn ar gapel ac ar ffydd. Diolchwn am y cyfeillion yma, a safodd dros Iesu ar efengil, a hynny weitha difa terwch ein dyddiau ni. Gweddiwn dros y teuluoedd yn eu colled. Cofiwn mai fan hyn bydd y golled i'w deimlo fwyaf. Gweddiwn y byddu yn rhoi nerth a chysur y teuluoedd yn y misoedd a'r blynyddoedd i ddod. Cofiwn hefyd am yr eglwysi sydd wedi colli ei gweinidog neu ei cyn-weinidogion. Ro nerth iddynt wrth iddynt wynebu y dyfodol heb y bobl fuodd yn ei gwasanaethu ac yn cynnig arweiniad. Diolch i ti am fywyd a gwaith ein cyfeillion wrth i ni ei cofio'r bore yma. Gweddiwn y bydd yr atgofion sydd gyda ni yn ein cynnal a'n ysbrydoli ar gyfer y dyfodol, ac yn arbennig yn cynnal ac ysbrydoli'r teuluoedd a'r eglwysi sydd yn teimlo'r gwacder ar ei hôl heddiw. Arwain ni gyflwyno yn hunain o'r newydd i ti nawr. Ro nerth i ni barhau gyda'r gwaith o gyflwyno'r efengil yng Nghymru'r dyddiau hyn. Hyn a fynnwn yn enw awdur a sylfeinydd ein ffydd, Iesu Grist. Amen. Amen. Y gweinidogion a ymddeolodd yn ystod y flwyddyn yw y parchedigion Felix Obel, Terry Edwards, Iwan Vaughan Evans a Girfon Dorian Samson. Ac wy'n siŵr yn bod ni'n dymuno ymddeholiad dedwydd iddyn nhw i gyd. Diolch. Dyna ni, mae y parchedig Aled D. Jones yn dod ymlaen rwan, cydlynydd hyfforddiant Coleg yr Annibynwyr Cymraeg, i gyflwyno gweinidog newydd yn plîs ni. Diolch. Fadam Llywydd, pleser o'r mwyaf ydy cyflwyno i chi'r brawd hwn a ordeiniwyd fel gweinidog y gair a'r sacramentau ymlith yr Annibynwyr Cymraeg yn ystod y flwyddyn ddiwetha. Y parchedig Gwilym Tudur o Eglwys Ebenezer Caerdydd, Undeb Dwyrain Morgannwg, a ordeiniwyd yn Eglwys Seion Aberystwyth ac sydd yn gweinidogaethu yn yr eglwys honno
ynghyd ag Eglwys Bethel Talabont, Gyfundeb Ceredigion. Diolch yn fawr iawn. Wedi ni ganu yr emyn nesaf, mi fydd Llywydd yr Undeb y parchedig Betty Wyn James yn dod ymlaen i draddodi i hanerchiad. Go brin bod eisiau mi ddod yr holl ffordd o'r gogledd i ddeus â chi yng Nghaerfyrddin pwdi Betty Wyn. Ond oedden ni acw mewn dryswch bod na ddwy Betty Wyn, felly de. Oedden ni'n sydd all bobl bach sy'n gwneud efo'r bwyd yma hefyd. Dwi'n gwybod bod ti'n gwneud lot o bethau. Mae'n arian byw o ferch, dydy. Y weinidog, chal iawn i pharch, yn Eglwys Priordy yn y dre yma, Chana Bancyfelin ac Eglwys Bresbyteraidd Bancyfelin hefyd. Da ni'n edrych ymlaen at yr hyn fi'n gyti ddeud wrthon ni ac yn dymuno bob bendith a phob rhwydineb wrth i ti draddodi dan erchiad i ni. Gai hefyd fel un sydd wedi dod i Gaerfyrddin i ymweld ar Undeb, felly ddiolch y fawr iawn am yr holl baratoada ar yn cyfarni. Mae'n ardderchog wir pawb wedi gwneud i'r rhan, dwi'n meddwl bod ni wedi cael undeb ardderchog, a da ni y meddwl o hyd ydan, bod ni angen y tyrfaoedd. Dyda ni ddim nag dan, mond chydig o bobl i wneud lot o waith da ni isio. A mae hynny i weld y dyddiau yma. Diolch y fawr iawn. A diolch i chi hefyd am ganu. Bobl mae'na ganu da yma chi. Da chi'n glwad o'r llwyfan yn fan hyn dydach. Diolch y fawr iawn i chi. Di o'na i gyd. O dwi falch bod Meryl. Ia. Gymodd Meryl yn not i fynd ar ei hola nhw, do. Diolch y fawr iawn o ddifri wan. Casgliad atgyfwrdd Gristnogol, 438 o bunna a 77 ceiniog. Diolch y fawr iawn i chi. Da ni'n mynd i ganu emyn wan dydan. Wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dyfnder dangau loes. Pryd hyn, rwyf yn dibrisio'r byd a'r holl ogoniant sy'n ddo i gyd. Diolch y fawr. Amen.
Wel, diolch yn fawr iawn i Sir Dafydd Roberts, gadeirydd y cyngor am gadeirio a llywyddu'r oedfa hon ac am y geiriau caredig o groeso. Gai ddiolch yn fawr iawn am y cyfle a'r fraint o gael traddodi yr anerchiad hwn yma heddi. Dyma fersiwn 3. Pan sgrifennes i'r anerchiad cyntaf, doedd dim sôn am Covid. Mae'n anodd credu yn dywir hyn i ni wedi bod drwyddo dros y 2 blynedd diwethaf. Tra bod gwylym hiraethog, Llywydd cyntaf yr Undeb, wedi dewis traddodi o gadair yr Undeb yma yng Caerfyrddin yn 1872 ar y testun Satan, ac yn ei meddwl bod hwnna'n ddechrau da. Canrif a hanner yn ddiweddarach, fe newis i o destun heddi yw Her yr Eglwys ôl Covid. Her yr Eglwys ôl Covid. Adroddwyd bod gwylym hiraethog wedi trin i bwnc yn feistrolgal iawn yn Undeb 1872. Wy'n siŵr na fydd neb yn dweud hynny amdana i heddi, ond gobeithio bydd yr ychydig sydd gen i i'w gynnig yn gyfrwng i ysgogi trafodaeth ymhlith yr eglwysi wrth i ni geisio canfod y ffordd ymlaen wedi cyfnod gofidus, dryslyd a heriol. Fel y gwelwch chi, mae'r darlun ar glawr blaen yr anerchiad. Croes seml a'r logo neu'r symbol i ni wedi dod yn gymor gyfarwydd ag sydd yn cynrychioli Covid-19. Nid dyma'r unig lun sydd yn yr anerchiad eleni, mwy am hynny yn y man. Ond mae'r groes o flaen y symbol sy'n cynrychioli Covid-19. Ac i fi, mae'r groes yn mynnu lle o flaen popeth ac o flaen pawb. Y groes yw un o symbolau mwyaf grymus y byd. Mae ym mhobman, nid yn unig mewn eglwysi a chaderlannau, ond mewn cartrefi, mewn ffilmiau, mewn peintiadau, mewn fideos miwsic. I ni hefyd yn ei gwisgo hi fel clustlysau neu cadwyni ac weithiau ni ffwytho hi a'i gosod i ar leder ac ar ddenim. Tybed faint byddai Coca-Cola neu McDonald's yn rhoi i fod yn berchen ar symbol y mae miliynau o bobl yn ei gwisgo gwmpas i gyddfe o ddydd i ddydd. Does dim dianc rhag y groes. Mae'n ddi-gyfnewid, mae'n dragwyddol. Mae'r groes wedi bod yn symbol i ddilynwyr Iesu o ddyddiau cynnar iawn, ac mae'n dal i'n rhyfeddu ni heddi. Mae'n dal i'n cyffroi ni. Mae'n dal i'n denu ni i'w harchwilio hi. Ond tybed beth sydd ganddiw ddweud wrtho ni heddi. Un o'r ffigurau amlwg yn hanes yr eglwys oedd Alexander Fawr. Fi oedd yn frenin Persia rhwng 336 a 323 cyn Crist. Ac fi enillodd e'r frwydr i gipio am yr odraeth Persia. Ac yn rhan o'r fuddugoliaeth honno, fe gipiodd a'i filwyr balas y brenin Darius. Ac yn ei llawenydd o gipio'r palas, aeth y milwyr drwy'r palas i chwilio am bethau gwerthfawr i'w dwyn, looters. Daeth un o'r mirwyr o hyd i fag lleder, a oedd yn cynnwys gemau gwerthfawr iawn, crown jewels Persia. Ond yn ei anwybodaeth, taflodd y gemau naill ochr, ac achub y bag yn ei lle. A dyma fe'n rhedeg o amgylch y gwersyll yn cyhoeddi mewn llawenydd mawr wrth i gyd filwyr i fod wedi dod o hyd i fag ardderchog i gario'i fwyd. Ac onid yw'r stori honno'n canu clwch. Taflu'r gemau i ffwrdd ac achub y bag. Cael gwared ar y pethau da ac achub y pethau dibwys. Anwybyddu'r hyn sy'n werthfawr a gorfoleddu yn yr allanolion. Dyna i mi yw un o drychinebau bywyd, bod yn esgeulus o werthoedd bywyd, ac achub y pethau materol. A phwy allwadu nad oes tuedd i wneud hynny gyda chrefydd hefyd. Rhoi mwy o sylw ac amser i'r allanolion, a llai i'r hyn sydd wir yn bwysig, os rhoi sylw o gwbl. I ni'n aml yn anghofio am yr hyn sydd i fod yn gwbl ganolog i'n crefydd ni ar drail y pethau sydd ddim yn bwysig mewn gwirionedd.
Mae'n aberig ein bod ni'n cloi'n hunain ym mhob math o systemau sydd yn aml yn perin bod ni'n rhoi mwy o sylw i'r system nag i'r reswm dros gael y system yn y lle cynta. Achub a diogelu'r drefn a'r allanolion, a'r drail colli golwg ar y pethau gwerthfawr. Nid pawb sy'n meddwl yr un fath, diolch fyth. A diolch am y pocedi o obaith sydd yn ein plith, a'r ffurf pobl a chanfu'n sylweddoliad o'r hyn sydd yn bwysig, a gweledigaeth i'w chyflwyno ac i'w datblygu hefyd. Fi'n credu oedd yr apostol Paul yn gwybod beth fydde fod yn ganolog i'w fywyd. I Paul gael ei feddiannu gan grefydd ifanc iawn a chrefydd syml iawn, eto, oedd na ddigon wrthwynebiad iddi hefyd, oedd Paul yn gwybod bod angen i diogelu hi. Ond diogelu beth? Y trysor neu'r bag? Yr hyn oedd yn werthfawr neu'r allanolion? Fe welodd Paul fel eraill y tu hwnt i'r allanolion, gweld yr hyn oedd yn werthfawr ynath Paul, sef croes Crist, a'r hyn yr oedd y groes honno yn ei chynrychioli. Fe hoffwn i eich gwachodd i feddwl gyda mi drwy gyfrwng yr anerchiad hwn am y groes honno. Mae bob crefydd i symbol gweledol sy'n tynnu sylw at agwedd ar ei hanes a'i chred. A dyw Cristnogaeth ddim yn wahanol yn hyn o beth. Ac i'r groes ddod yn symbol cyffredinol o Gristnogaeth, nid y groes oedd y symbol cynhara o bell ffordd. Felly wrth addoli mewn mannau cuddiedig mwyn osgoi erledigaeth, fydde'r Cristnogion cynnar yn defnyddio symbolau eraill, y paen, peacock er enghraifft. Oedd hwnnw'n symbol o anfawroldeb, colomen, palmwydd, a'r mwyaf cyfarwydd ohonyn nhw gyd wrth gwrs oedd yr uchddws yn dyfer pysgodyn. Roedd dod o hyd i symbol cyffredinol i gynrychioli Cristnogaeth yn golygu bod yn rhaid i'r symbol hwnnw ddweud am Iesu Grist. Ond fe ellir yn hawdd wedi dewis symbolau oedd yn gysylltiedig ac agweddau gwahanol o fywyd a gweinidogaeth Iesu. Beth am preseb er enghraifft? Mainc y sair, cwch, tywel a ffowlen, neu hyd yn oed garreg a symudwyd o geg y bedd. Neu beth am goron, neu beth am golomen. Ond na, dim o gwbl. Dewiswyd croes syml. Croes syml ac i ddiarwydd o cad arbennig iawn. Croes syml ac i ddiarwydd o cad ryfeddol. Croes y fyddai'n atgoffa'r Cristnogion o'r hyn oedd yn ganolog i'w dealltwriaeth o'i ffydd, sef aberth Iesu. Croes bren syml a chroes bren wag hefyd gyda llaw. Croes a'r hoeliwyd yn harglwydd arni. Fe ellir fod wedi mabwysiadu symbol oedd yn garedicach i naws, ond na, dewiswyd y groes. A honno i bod hi'n groes syml, yn symbol o erchylltra, ond hefyd yn symbol o gariad rhyfeddol. A dyma'r hyn a oedd Paul yn ei feddwl wrth ddweud i fod yn ymffrostio yn y groes. Nid ymffrostio mewn dau ddarn o bren oedd yn nid, ond yn hytrach yn ymffrostio yn y Crist a fi farw ar y pren, yr un a fi'n i fydd hyd angau ar groes, a holl arwydd o cad a goblygiadau'r farwolaeth honno. Nid yr allanolion, ond y gwirionedd. A phan welwn ni'r groes, fe welwn ni ddioddefaint, fe welwn ni aberth, fe welwn ni faddeuant, fe welwn ni'r gost, fe welwn ni hefyd yr un a fedrwn ni ddeall yn iawn. Ond mae'r ychydig yr ydyn ni yn ei ddeall am y groes yn ein llorio ni. Fe welwn ddiw, fe welwn gariad anferthol, fe welwn gariad anghymarol, fe welwn ni'n hunain yn ein cyflwr trienus, a gwelwn ymdrech i'n dwyn, yn nes at ein harglwydd, ac i greu perthynas newydd ag e. Gwelwn yn baradocsaidd ddigon, fywyd newydd yn esgor o farwolaeth. Tra'n ni'n cydnabod taw un croes sydd a honno ar Galfaria.
Mae'n naturiol. Os yw'r eglwys wedi cytuno i'w mabwysiadu fel symbol o'i ffydd a'i chred, ei bod hi'n parhau i'w defnyddio i gynrychioli'r heriau a osodir ganddi i'w phobl heddi yn y ganrif hon. A fe licen i'ch gwahodd chi drwy gyfrwng yr anerchiad hwn i edrych gyda fi ar y ffyrdd amrywiol y mae'r groes yn cael ei ffortreadu heddi. A phob un portread ohoni yn cyfleu un o'r amryw wirioneddau a heriau a ddaw ohoni. Heriau cawn ein galw i'w cofleidio a'i gweithredu. Nawr, mae'r anerchiad hwn wedi rannu yn 8 ran. A rhwng y benod agoriadol a'r diweddglo, mae 6 phenod sy'n portreadu 6 croes gwahanol, ac i bob portread o'r groes ei neges unigryw. A dyma'r 6 croes. Croes cyfeillgarwch, y groes drwy'r niwl, croes cymod, croes ryddid, croes goleuni a croes gobaith. Na, pach a becso dim nawr, sa'n mynd i drafod y 6 ohonyn nhw'r bore yma. Dim ond 5, na. Y final Wimbledon ar am ddau, yn dwi? Ddwch chi mas ebyn ni. A gai ddweud hefyd, os i chi rhyw fore sil, heb rywun i arwen yr Oedfa, ach bod chi wedi mynd trwy bob un o lyfrau Aled Davies, a phob adnodd arall, os i chi'n desperate, wi yn gobeithio bod y penodau mewn sefyll yn fyfyrdodau ar ei pen ei hunain. A byddai'n dda gen i glywed i bod nhw'n cael eu defnyddio. Mae yna luniau ar gael hefyd i fynd gyda nhw. Wedi dewis sôn heddi am un ohonyn nhw, am un groes. Ac mae croeso chi ddarllen am y 5 arall, os byddech chi'n ddigon caredig i brynu'r anerchiad ar y diwedd, ond ys dim rhaid i chi. Un benod yn unig lle ceir portread o'r groes hon. Mae'r groes hon yn cael ei hadnabod fel croes cyfeillgarwch, ond wi am gyfeirio ati heddi fel croes cyd-ddibyniaeth. Croes bren yw hon, wedi cherfio'n gywrain a llaw gan sair lleol yn ardal yng ngogledd yr Eidal yn ffinio'r Swistir ac Awstria. Ac mae'r darn celf hwn yn enghraifft nodweddiadol o draddodiad cerfio pren Tirol. Mae'r groes hon, fel ych chi'n gallu gweld, mae'n cynnwys 2 braich. A'r llaw ar ddiwedd bob braich yn gafel yn dyn yn ei gilydd. Meddai Martin Luther King, life's most urgent question is, what are you doing for others? I'r 2 flynedd ddiwetha gyda'i gofid a'i dryswch a'i heriau, ein hatal ni rhag cydio nwylo'n gilydd yn llythrenol, rhoddwyd gyfle i ni gydio nwylo'n gilydd mewn ffyrdd eraill yn do. Parlyswyd y byd gan Covid-19. Fe'n gorfodwyd ni i oedi. Ac wrth oedi ystyried y pethau sydd yn wir yn bwysig mewn bywyd. Ac o ystyried ein gorfodi yn newid y ffordd rydyn ni'n edrych ar fywyd. Ac ein bod ni mewn llot gwyl sefyllfa nawr nag o'n i 2 flynedd yn ôl eto, anoeth fydd y meddwl y bydd bywyd yn dychwelyd fel y gyroddau cyn Covid-19. Ystyriwch yr adnod hon o Salm 137. Ger afonydd Babylon yr oedden yn eistedd ac yn wylo wrth i ni gofio am Sion. Adnod gyfarwydd iawn i ni gyd. A fan hyn, ni'n gweld yr Israeliad mewn tir estron. Maen nhw'n mhell o adre ac yn deheu am ddychwelyd nôl at y lle lle o'n nhw'n ei galu a lle oedd yn gyfarwydd yn nhw. Ond nhw'n edrych mlaen at y dydd y bydden nhw'n medru dychwelyd i'r lle roedd Duw wedi addo iddyn nhw. Tybed faint ohono ni sydd wedi deheu dros y 2 flynedd diwetha yma am ddychwelyd i'r bywyd yr oedden ni'n gyfarwydd ag e. Bywyd a oedd ar adegau yn timlo mhell iawn i ffwrdd. Y bywyd cyfforddus hwnnw, chi'n cofio? Just about 3 blynedd yn ôl.
Ond oedd yr Israeliad yn gwybod na fydde'r pethau byth yr un peth eto pan bydden nhw'n dychwelyd gytre. Fedre nhw fyth am mynd nôl i fywyd fel yr oedd e. Fedre nhw fyth am mynd nôl i normal. Fe rhybuddiwyd nhw gan y proffwydi rhag i trachwant, i diffyg ffyddlondeb, i pechodau, a'r cwbl oll wedi harwen i bellhau o ddi wrth ddiw. Ac wrth edrych nôl ar y cyfnod cyn y cyfnod clo, cyn cyfnod Covid, mae lle gredu bod trachwant a chreulondeb a hunanoldeb wedi nodweddu'n cymdeithas ni hefyd. Fe adeiladwyd systemau gennym, a oedd yn anghyfiawn. Fe fuon ni'n hunanol. Roedd y ffordd yr oeddwn ni'n byw cyn y pandemig yn cwrdd ac angen canran fechan iawn yn unig o'r gymdeithas, ond nid pawb o bell ffordd. Ac wrth gamu'n araf a gofalus i'r dyfodol ar ôl Covid-19, ond nid oes galw arno ni i ail greu ac i ail ddychmygu'r dyfodol. Fedrwn ni fyth ac adeiladu ar yr hen sylfaeni o anghyfiawnder ac anhedwch. Mae galw arno ni osod sylfaeni newydd gyda'n gilydd. Adeiladu cymdeithas sy'n anrhydeddu rhai o gollwyd. Cymdeithas sy'n cofleidio rhai sy'n agored i niwed. A chymdeithas sy'n ffyddlon i'r diw sydd wedi'n harwen i drwy'r pandemig yma. Ac wrth i ni ail greu ac ail gynllunio'n gweledigaeth ar gyfer y dyfodol, wy'n mawr obeithio a bydd yr undeb yn medru cynorthwyo'r eglwysi yn ei cynlluniau. Yn arbennig felly drwy ddenu diddordeb yn yr rhaglen arloesi a buddsoddi. A dyma her i bob eglwys i gamu mas o'i cyfforddusrwydd, o'i cylchoedd cysur, a mentro'r ddulliau newydd ac arloesol o hyrwyddo a chyhoeddi efengil Iesu Grist heddi. Eglwysi sy'n barod i fod yn fentrus ac i fentro i ganol bywyd i cymunedau a'i hardaloedd, mwyn ceisio cwrdd ac anghenion eu pobl. Ail ddiffinio'n gweledigaeth ar gyfer y dyfodol. Roedd cynhadledd COP26 a gynhaliwyd yn Glasgow eleni. Oedd Evan Morgan wedi cael mynd lan. O'n i wedi goffo wneud e dros Zoom. Sa hwnna'n ffer o dwe. Bod e'n cael weekend yn Glasgow fi ddim. Ond braint oedd cymryd rhan yn yr Oedfa. Ac yn y gynhadledd honno, mae nhw'n yn defnyddio termau bachog iawn. Rethink, reimagine, redesign. Gosodwyd y 3 gair hyn yng nghyd-destun newid hinsawdd wrth gwrs yng ngynhadledd COP26. Ond mi'n credu bod y 3 gair yma'n rhai a ddylse'n hysgogi ni hefyd yn ein trafodaethau ni fel eglwysi. Ail feddwl, ail ddychmygu ac ail gynllunio. Plant Duw i ni, disgyblion Iesu i ni. Ac mae Crist trwy fuddugoliaeth wedi rhoi gobaith newydd i ni. Ac mae ffordd ef o feddwl o ymddiried ynddi yn rhoi gobaith i ni gyd. A mae'r gobaith hwnnw'n medru blaguro a blodeuon weledigaeth i'n cymdeithas ni, yn weledigaeth i'n cymunedau ni sydd wedi gwreiddio yn ein hanes, ond sydd hefyd yn barod i fod yn wrol ac yn ddewr i fentro mlaen. Mae'r pandemig wedi dod â ni wyneb yn wyneb ar ryw gyd-ddibyniaeth ryfeddol yn dweud. Ac wrth i ni ail adeiladu, da yw i ni gofio geiriau Pedr, yr ydy chwythau hefyd fel meini bywiol yn cael eich adeiladu yn di ysbrydol. Mae pob un ohono ni'n angenreidiol. Sneb ohono ni ar ein pen yn hun. I ni yma i gynnal ein gilydd, i godi ein gilydd, yn nerth yr ysbryd glân. I ni yma i adeiladu cymuned gyda'n gilydd. Ac fe welon ni'r gymuned ar ei gorau yn dod yn ystod y cyfnod clo. Cymdogion yn gwarchod i gilydd, ffrindiau'n gwylio i gilydd. Mae perthynas newydd a chyfeillgarwch newydd wedi creu mewn ambell i le. Ond i greu cymuned, mae angen cartrefi. Ond yw'r pandemig wedi datgelu hefyd yr angen am gartrefi fforddadwy yn ein cymunedau ni. Mae canran y bobl sy'n byw mewn tai anaddas ac yn anfforddiadwy yn rhy uchel o lawer.
ond nid oes galw a rai y berthu mwyn eraill. Mae'r alwad yn sicr i godi'r baich oddi ar ysgwydder bobl sy'n dioddef fwyaf oherwydd yr argyfwng hwn. Ac yn ei plith y mae'r tlawd a'r difreintiedig a'r bregus. Daw'r alwad arno ni hefyd i herio gweddau sy'n rhoi'r pwyslais ar wneud elw drwy'r amser. Y tai fforddadwy yn arwain at les teuluoedd. Ond mae'r pandemig wedi dangos hefyd pa mor bwysig yw gofal yn y gymuned, a'r angen am system gofal sy'n parchu urddas bob person, sy'n adnabod y gofal priodol ac sy'n gweld gwerth pob person. Mae lles bobl hŷn yn arbennig o bwysig. Ni ddylai'r un person fyw dan gwmwl ofn unigrwydd wrth iddyn nhw dyfu'n hŷn. A chodwyd llen yn ystod Covid-19 a'r anghenion iechyd meddwl ac am yr angen i'w gymryd yr un mor ddifrifol a iechyd corfforol, a'r angen am fynediad i'r driniaeth angenreidiol. Ac mae'r pandemig hefyd wedi dangos pa mor angenreidiol yw ein system iechyd yr angen mawr i fuddsoddi ynddo fe. Gan ein bod ni wedi gweld y lefelau uchaf eriod o ran defnydd o fanciau bwyd dros y flwyddyn diwetha, ond nid oes angen i ni frwydro dros system sy'n galluogi'r tlotaf yn ein plith i ddatblygu. Mae Iesu'n ein galw ni i garu'n cymydog, i gefnogi'n gilydd ac i amddiffyn ein gilydd hefyd. Nid oes un yn ddiogel nes bod pawb yn ddiogel. Mae byw mewn cymuned yn golygu rhannu mentrau a rhannu adnoddau. Mae cyd fyw ail ddychmygu, cymodi ac adeiladu tuag at weledigaeth newydd, mae yn gofyn am ddewrder mawr. Ac wrth i ni edrych tuag at yr hyn sy'n cael ei alw'n heddi yn normal newydd, ond nid fydd gofyn i ni gael y dychymyg i droi ein hen syniadau am awdurdod, am lwyddiant a gwerth ar ei pen. A bod yn ddewr, cofiwch, yn anodd mewn cyfnod o ansicrwydd. Ond gall eglwysu fod o gymorth mawr wrth adeiladu ymddiriediaeth a gobaith o fewn y sefyllfa honno ac wrth sefyll ofn. Ac wrth wyneb i ofn yw ffydd. Mae ffydd yn golygu ymddiriediaeth. Mae ymddiriediaeth yn arwain at obaith am bethau gwell. Fel Cristnogion, i ni wedi cael ein galw i fod yn bobl sydd yn ymgorfforiad o obaith ac nid yn ymgorfforiad o ofn. Yr unig gobaith i bregethu heddi yw ein bod ni'n pregethu gobaith. A gobaith all y byd ar ei orau roi yn ni, na'r byd ar ei weithaf ei ddwyn oddi arno ni. Mae pob gwlad ledled byd yn wynebu cyfnod o newid rhyfeddol. Mae datblygiadau technegol yr oedden ni'n disgwyl o fewn degawd wedi digwydd dros nos. Mae'r newidiadau hyn wedi dod yn amlwg iawn ym mywydau'n eglwysu ni dros y 2 flynedd diwetha. Llaw lan pwy glywodd am Zoom cyn mis Mawrth 2020. Thank you. Ni gefiodd ar ei ôl i de. Arweiniwyd ein heglwysu ni feddwl yn fwy creadigol am y modd o'n nhw'n addoli ac yn cynnar cymdeithas yr eglws. Gwelwyd oedfeion rithiol a digidol, a nifer ohono ni wedi dysgu lot o sgiliau newydd. Mae'r weinidogaeth digidol yn gangen newydd o'r weinidogaeth sydd yn hyb i, yn angen reidiol o hyd, fod drysau'n capelu ni wedi ailagor. Bu'n fodd i gynnal a chefnogi'n ysbrydol nid yn unig aelodau'n eglwysu ni, ond cynulleidfa newydd a ddenwyd ganddi, ac sy'n parhau i'w derbyn. I ni'n ddiolchgar i Undeb yr Annibynwyr am y ddarpariaeth digidol a gyflwynwyd i ni fel eglwysu dros y cyfnod clo. Diolchgar eithriadol iddyn nhw, ac sydd wedi parhau ar ffurf adnoddau ardderchog. Gallwn fod yn falch hefyd o wefan newydd yr Undeb. Gallwn fod yn falch iawn ohoni. Do bu newidiadau mawr
yng nghyfrwng gweinidogaethau'r eglwys dros gyfnod Covid. Ond bu'r newidiadau'n fawr i'r byd cyfan, neu jyst ni. Newidiadau brofodd yn chwildroadol i'r rhan fwyaf ohono ni. Ac fe fydd newidiadau to. Newid yn y ffordd i ni'n byw yn gweithio ac yn dysgu. Ond wrth gwrs, gyda newid, fe ddaw tensiwn rhwng yr hen a'r newydd. Ond nid y naill neu'r llall i'r cwestiwn y fe. Mae'r ddoi ohonyn nhw'n hanfodol. Oes mae angen i ni dynnu ar ein gorffennol a'i barchu, ond mae angen i ni edrych hefyd yn feiddgar ac yn fewr ymlaen i'r byd sydd o'n blaenau. Bydd hefyd angen angor arno ni drwy'r cwbl. Bydd angen i ni gael ein hangori mewn gwerthoedd cyson hyblyg a'n ffydd ddofn yn yr arglwydd Iesu. Mae'r eglwys wedi wynebu helbulon o'r blaen, cofiwch, ac wedi goroesi. A thrwy ras Duw, felly fydd ein hanes ni to. Ond dydy hynny ddim yn mynd i ddigwydd ar ddamwen. Mae Duw yn galw am eglwys a chanddi lais proffwydol sy'n gyhoeddi'r newyddion da am Iesu Grist. Mae'r rhain yn ddyddiau'r ferchog i weld Iesu. Dathlu'n ben blwydd yr Undeb yn 100 mlwydd eleni, a hynny drwy ymoroliwr newydd dros waith yr Efengil. Peidio a dewis adnewyddu yw dewis yr hen ffyrdd. Yn anna dim chwiliwn am yr wyddon o ddiw ar waith yn y byd, ac yn gweithio drwy sefyllfaoedd a phobl mwyn cynnal eraill a daliw'n ati. Mae pocedi o obaith ym mhobman, ac arwyddion o awydd sydd yno ni fel Cristnogion i gynnal ein gilydd, i ddibynnu ar ein gilydd, i sicrhau bod cariad Duw yn cael ei sianelu drwyddo ni ac yn ein hannog i weithio tuag at gyfiawnder a heddwch yn ein cymunedau ni ac yn ein byd ni. Efallai y gwelwn fyd ôl Covid yn cael ei adeiladu a fydd yn edrych yn debycach i deyrnas nefoedd. Gofynnwyd ar ddechrau'r anerchiad hwn, a oes gan y groes rhywbeth i'w ddweud wrtho ni heddi? Wel, oes yn wir yn sicr yw'r ateb. Mae'r un enghraifft a drafodwyd y bore yma, ynghyd â'r 5 enghraifft arall sy'n cael eu cynnwys yn yr anerchiad printiedig, yn dangos yn glir gobeithio, mae'r groes sy'n rhoi ystyr i bob Cristion. Hi sy'n rhoi arweiniad i ni. Hi sydd yn ein llenwi ni a goleini. Hi sydd yn ein llenwi ni a gobaith mewn byd a bywyd mor ansicr a thrafferthus. Gallwn ni ymddiried yn llwyr yn ddi. Mor berthnasol yw bwrdwn y weddi fer rydw i am cyd-addolwyr yn ei hadrodd yng nghapel y priordi Caerfyrddin bob bore Sul cyn dechrau bob Oedfa'r. Gweddi o lyfr di Caerfyrddin a ysgrifennwyd yn yr hen briordi Normanaidd dafliad carreg o safle'r capel presennol. Gweddi ar ei ddiw drwy Iesu ein mantelli a'n cynnal yn gorff ac enaid a'i gariad a'i sancteiddrwydd rhyfeddol. Gweddi yn wir sy'n teilyngu bod ar wefusau bob un ohono ni ar ddechrau bob dydd yr wythnos ar ein taith drwy fywyd. Cyntaf, gair a ddywedaf, y bore pan gyfodaf, croes Crist yn wisg amdanaf. Diolch am eich gwrandawiad. Amen. Dwi'n siŵr gai ar yn rhan i gyd ddiolch y ddiffiant iawn i Beti Wyn am anerchiad ardderchog. Oedd o'n anerchiad
sydd yn yn herio ni, doedd. Bawb ohono ni. Oedd o'n anerchiad hefyd sy'n rhoi gobaith i ni bod gynnon ni dduw nad os mwy debyg yn un man, bod gynnon ni waredwr bendigedig yn Iesu Grist yn harglwydd ni. Diolch yn fawr iawn, beth yw hyn? Diolch o galon, diolch yn fawr iawn. Fydd y cinio trwad yn fanna, yn y ffreitur, de. Ie. Yn cofio be oedd yr enw. O, be newch chi, de. Be newch chi. Ia, lle mae stondin yn fanna, yndi? Na fo. Faint di'r pris? 20 pint. 20 pint. A faint o heddiw? Faint o heddiw? Swy, mae'n siŵr. Ie. 5 pint. 5 pint, dio. Ie. Bargan, medda Elinor Wyn Reynolds. Na fo, ardderchog, trwad o fanna. A dyn gewch chi lofnod yr awdur am ei ddyblyth yn ei werth wedyn. Na, o ddifri, diolch yn fawr iawn. Diolch o galon am yr anerchiad yna, a diolch yn fawr am bob peth. Sori. Diolch yn fawr iawn i Heather am gyfeilio i ni heddiw. Ac yn ystod... Rhyw bobl, da ni'n ei cymryd yn ganiad tal ydy'r cyfeilyddion, o hyd, de. Da ni rhoi rhyw emynau i gael ei canu, felly da ni jyst disgwyl i'r pethau ddigwydd. Diolch o galon i chi. Ia, da iawn. Saif yn gobaith yn yr Iesu, breni nef goleini'r byd. Ni ddoeth hineb a'i ddaioni a ffryddlonau'n gwaith i gyd. Llawen hawn, drwyddog hawn, holl adnoddau Duw yn llawn. Pwy nas yr emyn? Vernon Lewis nath o? Ia. Dwi'n cofio, ga i ddeu stori bach ca. Fyr rwan. Oedd taid, Gwilym Tudur, yn Weinidog, yn Seion Becker Street, ac o'na ddyn yn y set fawr, ac yng ngeiria Dr Tudur ei hun. Fo oedd cynrychiolydd y werin yn set fawr, Seion Becker Street. William Peter Owen oedd ei enw fo. A Vernon Lewis wedi dod yno i bregethu rhyw syl. A rhywun yn gofyn, o'ch chi pregethu reit ddyfn ma'n debyg, a rhywun yn gofyn i William Peter Owen, o be oeddech chi feddwl o'r pregethwr dy syl. O ia, nes i'n dilyn bob peth, ond nes i ddallt gymaint a hyn, medda William Peter Owen. Ar ochr Iesu Grist oedd y pregethwr. Ia, ac o'n i gofio, wrth ganu emyn o wan, saif yn gobaith yn yr Iesu. Diolch yn fawr, Heather. Yeah.
Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwi oll. Amen.